o moce miłości ojca do przyrodniego syna. Boże, tak się najebałem ze starym wczoraj, że promienie słoneczne trawią moje źrenice szybciej niż mój stary wykupuje wszystkie kubki z logiem Korwina ze sklepu internetowego. Seba, czy ty właściwie wiesz, kim jest Korwin, czy tylko pierdolisz za innymi jakieś teksty? Jebać lewaków. No tak o co ja pytam? Czy Seba znowu nie może się zdecydować na swoją orientację seksualną? Gorzej chodzi o upodobania, że co? No upodobania, seks, polityka i te sprawy, ale Seba jest katolikiem. Widać, że jesteś jego ojcem, dobra, idę go poszukać, bo znowu pogryzie się z psem sąsiada i przyniesie do domu wściekliznę czy inne gówno. Kurwa, Martyniuk robi próby przed dzisiejszym festinem dla uchodźców. To poradzić mogę na to, że miłość przyszła właśnie dziś, że w sercu mym jest dla... Widziałem twoją ostatnią sesję w CKM i ciągle o niej myślę. Weź wypierdalaj, ona miała być tylko dla VIP-ów. Martyniuk raz w dupę to nie pedał, a ja zawsze chciałem być rozdziewiczony przez potomka Krawczyka. Debilu, posłuchaj, to, że ja jestem otwarty seksualnie, nie oznacza, że nie jestem wybredny, a jakbym ci tak zaimponował jedną z moich podstawowych czynności fizjologicznych, czyli graniem disco rusko? XD, ale to tylko wersja demo. Co się odpierdala? Hello. O, przyszedł były mąż mojej matki, niespełniony skrzypek. Ej, czy to ci nie przypomina wibratora? Spierdalaj, kurwa! Dobre, wujek Damian pokaże wam teraz, na czym polega prawdziwy rap. Nie spać, Ty, szmato, rozpierdoliłeś całą wieś. Jakoś nic mnie to nie obchodzi. Aha, dobra, chodź z nami, może jeszcze będą z ciebie ludzie. No kurwa, bez jaj, dostałem raka źrenic przez swojego starego, a wy nie chcecie spełnić mojego jednego marzenia, jakim jest poznanie Hittebranta na festynie. Seba, zbadasz mi prostatę? Ja pierdolę, dobra, żartuję, to potem, a teraz zajmiemy się twoim problemem psychicznym, więc mówisz, że były mąż mojej żony, czyli twojej matki, chce spotkać się z Hildebrantem bez ciebie? Tak się składa, że kiedyś się z nim przespałem, więc mam wtyki, aby zaprezentować naszą tradycyjną muzykę ludową na tym festynie i wtedy już nikt nam się nie oprze. Podniecasz mnie. Kłeła, podobno brzydzisz się komunę, a mojego ryja pomalowałeś w barwy Rosji. Komunę to mi tu nie obrażaj, synek, tylko lewactwo trzeba tępić, bo nie tolerują w dupę. Nawet ja uważam, że pierdolisz głupoty. Seba, muszę ci coś wyznać. Hildebrand nie był zbyt dobrym kochankiem, dlatego tę piosenkę zadedykuję Kurwinowi. Wypierdać to! Ej, dobra. Wypierdać! Tatę, chodź lepiej na browara, bo już mnie zaczyna suszyć. Kurwiu, ciągle ci powtarzam, że alkohol będziesz mógł zacząć pić za rok, bo masz dopiero 10 lat. What the fuck? Yeah.
pamiętaj, że robię to dla ciebie, bo chcę ci wynagrodzić to, że gdy byłeś jeszcze płodem, to namawiałem twoją starą do skrobanki, bo nie wiedziałem, kto jest ojcem, ale wreszcie czuję, że ja nim jestem. Ja pierdolę. Ej chuju. Seba, ja już nie chcę tak żyć w ciągłym strachu przed wszystkimi, ja chcę zbawienia. Lekarze go nienawidzą, bo wymyślił sposób na prostatę. Że co kurwa a? Kurwa, ja wam zaraz dam te jebane reklamy. Ha ha ha, bekajkste. Ojej, stary, gdzie ty jesteś? Ja żartowałem. Synie marnotrawny, podejdź i posłuchaj mnie, musisz dokończyć to, co ja zacząłem, aby dziedzictwo dopięło swego. Tatę, weź się lepiej i idź połóż. Seba, mieliśmy tyle marzeń, więc proszę użyj swojej fizjologicznej mocy, aby zagrać tak pięknie dla Hildebranta, że aż mu stanie tak, jak gdy byłem z nim Korwinem i Putinem w jednym łóżku w toalecie, podczas gdy ty brałeś kąpiel. Dobra, kurwy, teraz moja kolej. Zaraz się zestram z beki. Ole. Gra!